IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Kokborok bhasano Assam Council o ma danai. Ma danai, ma danai. Kokborok bhasano Assam Council o ma danai. Ma danai, ma danai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Choba long live. Long live, long live. Choba long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. IPFT long live. Tipraland long live. Your IPFT long live. Long live, long live. ATISA long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. ADC Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. ADC Tipraland swnamnai chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. ADC kwthasi swnamnai chwng kebono lasiya. Lasiya, lasiya. Ekebare choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Tipraland khlaina bagwi chwng kebono lasiya. Lasiya, lasiya. O ha chini se. Chini se, chini se. Chini hano yakarya. Yakarya. Tei oro phai manjak joto media rokno ani khani hamjakma tai sibai yapharwi. Tini o bondni ongwi chwng tini kisa korok ma sago. O 14, 15 tarik tini o 24 ghonta bondno twi ma khlaiha. O ma khlaimani uddesho ha tini chini pasta point tongo. Number one chini new state Tipraland. Obono twi chini o tinini strike, tinini 24 ghonta bond ma khlaiyo. Number two chini je community chwng je election je BJP bai alliance wngmani pore chwng je five model tamo hwnnai chini committee khamani obono chwng bini report no chwng dakti manani bagwi tinini chini tamo hwnnai chini 24 ghonta tinini bond ma khlaiyo. Teibo tongo chini number three, chini 125 amendment empowerment rwnani bagwi chini je district council, bono territorial council, ono je empowerment rwnani bagwi chini neta, chini protinidhi rok chini panchjon Delhi thangjak, borokni bisingtwi chwng khnani tinini o bondno chwng ma khlaiyo, borok Delhi thang tongphuru o kokno sanani Tripura hasteni je bond wng tongmani no twiwi. Tei number four tongo chini je Kokborok no chwng Eighth Schedule danani, obo chini most important, obo nangwi tongo chini Tiprasarokni bagwi, tani hinba chini kwmai tongo, bini bagwi chini Kokborok no Eighth Schedule danani, Roman script bai chini borok, chini culture, chini language develop wngnani bagwi tini chwng obono ma khlaiyo. Number five tongo chini post valid schedule tribal ni je chwng chini je ST ni chini empower tongna bagwi, gam khlai chini kwrak wngna bagwi chini je tamo hwnnai chini je ST hwnwi je khlai sajakmani, obo jete chini khomota chini jere chini je wngna bagwi tini chwng o je 24 ghonta bondno ma khlaiyo. Teibo chwng o jaga sajak khai tongo je chini o bond teibo wngnani tongo, tamni hinkhe jotokhon chwngno je empowerment riya sak, o bond teibo next o chini kotor choba cholinani hinwi chwng uansugwi tongo. Chini je IPFT rok chwng bono uansugo, chini mwthangnani bagwi chini dophano chini choba teibo cholinai. Next rego chwng jodi bini result maya sak tei wngnai hinwi chwng uansugo, khlainai tei khabo khlainai o samung.